Tri di l'Emporio e dui dâ Versace. Ta pozzu diri na cosa, però passa un quartu d'ora, ciao. Poi prima di 6:30, sì. Ah, oh, prenotai magari 10 arancini pi tia, tu avvicini stasera? Iu certu ca avvicinu. Iu, ora ca sugnu a travagghiu, dopu ca smuntu iu, 9 e un quartu sugnu nti tia. Ma 10 arancini ci abbastanu pi tia, to mugghieri? Ma pensu di sì.